9 lutego, proszę Państwa, Międzynarodowy Dzień Pizzy. Tak jak rok temu robimy pizzę. Dziś, czyli 8, zaczynamy od ciasta. Do ciasta potrzebujemy oczywiście mąkę. Tu jest 200, to jeszcze 175. Potrzebujemy drożdże. Tutaj znowu element lwowski się pojawia. Potrzebujemy sól. Potrzebujemy cukier. Potrzebujemy ciepłą, lecz nie zbyt gorącą wodę. Tu potrzebna nam miska do moczenia nóg. 71, 160. Dobra, pierw 25. Dobra, 28, 36, 37. Dobrze jest. 220, 225, 230 ml wody ciepłej, nie gorącej. 120, 180, 227. Dobrze. Woda do miski albo tam większego naczynia. Sam drożdże rozgniatam, żeby się, znaczy w sumie kruszę, żeby się łatwiej rozpuściły. Polecam świeże, bo mi na instantach to jakieś takie te ciasta wychodzą potem einfachowe po naszemu, czyli po śląsku. Karmię 1 łyżeczką małą cukru, 1, 2, 3 łyżki mąki, porządnie mieszamy i to odstawiamy w ciepłe miejsce na chwilę, aż nam podrośnie. Do naszej mąki 1,5 łyżeczki soli, 1,5. Wymieszowujemy i tu przychodzą nasze drożdże. Wlewamy, mieszamy, lejemy 1,5 łyżki na odmianę, nie łyżeczki, oliwy i możemy robić. Jeszcze kapeczka. Dobra, dzięki. No nie czuję, żeby tam się kleiło, nie? Nie, przerzucam sobie na blat. Delikatnie. To będzie chyba idealne. Patrycja tu jeszcze czułym dotykiem kobiecej dłoni sprawi, iż ciasto nabierze nieludzkiej elastyczności. O, tego słowa mi brakowało. Pięknie, Patrycja. Ciasto gładkie, niczym lico niewiasty dziewicy orleańskiej. Niezakalczywe, wyrobione. Do miski odrobinę oliwy. Wyszmarować brzegi. Do miski. Pod folię. Do lodówy. Ciasto nasze pięknie wyrośnięte. Ja robię tutaj. Patrycja robi tam pizzę. Potem wam pokażemy obie, jak wyszły. Dzisiaj wiadomo, 9 lutego, dzień pizzy. Moja pizza silesiana. Silesiana, richtig śląsko pizza. Słuchajcie, na bazę sos z pikantnej musztardy sarepskiej oraz trochę miodu, doprawiony. Będzie mięso wołowe, potem mielone. Będzie cebula, będzie ogór kiszony i będzie mozzarella. Hauskrizy nie będzie, bo hauskriza zrujnowałaby po prostu cały smak. To będzie moja podstawa pizzowa. Miód, taka bez przesy. 1 łychę i trochę. Teraz zafrylać. Kapeczka oliwy, taka maciupka. Pyp. Dobra. Aspekt żurowy. Marejanek. Odrobinka. Tak, żeby... O, dobra. Sól morska. Pieprz kolorowy. Ostra baza. I frylamy. Jest zajebisty. Taki Mięso tutaj mam mielone. To mięso mielone będzie przesmażone. Zawsze świeże, mięsne specjały. No, nie była reklama niestety. Pieprz, sól, trochę papryki i sobie je odstawię. Lekko tak dosłownie, bo potem jeszcze będzie się piekło dalej na pizzy. Trzeba Włochom podesłać, się zesrają na rzadko. Niech srają! Mięso sobie dochodzi. Cebula krojona na drobno. Zawsze płaczę przy cebuli. Tak mnie to porusza jakoś. Przewalę tu to mięso. Dobra.
Test. Mięsiwa. Kręć w powietrzu? Nie. Ojej. Ja tą cebulę zeszklę lekko na patelni, ale też tak dosłownie, no lekko, właśnie lekko. Ja się tak wzruszył, żeby się sam tak trafili. Ja tego nie Tak wytrzymam. robią, tak kręcą. A nie, dziura mi się zrobiła. To Nie, pa- nie kręcę. Patty, zasztopujemy jak w fuzeklach. Jezu, jak mnie szczypi. Dobra, i tą cebulkę delikatnie zeszklę sobie na patelni. Bella. Cebulka lekko zeszklona, ją sobie wrzucę tutaj. To jest mistrza. Ogóresy. Czy to idzie w ogóle zjeść? Nie będzie zły. Dam 4 najwyżej. O, taki pizdryczek. Maciupeńki. I je sobie pokroję we plasterki. Ła! Spadł mi, ale na lacia mi spadł. Trochę mołki. To tak do środka pokazywali, żeby to tak zagniatać. Do środka. I to ona na początku bardzo sprężynuje, ale potem się ma poddać. Ona mi teraz nabiera kształt jaja, ale ona się w końcu podda. Albo ja się w końcu poddam. A może to właśnie trzeba ją rzucić pod sufit, żeby to zadziałało. Dobra. Teraz mi wyszedł herb jakiś. Nie jest okrągła, nie jest prostokątna, nie jest kwadratowa, nie jest też to rąb, ani trapez. Cyk, cyk, cyk i cyk. A, dobra. Mozzarella. Ja przy robieniu pizzy przeważnie tyle zjem tego, że już mnie się potem nie chce jeść pizzy. Mięso. Ja chodzę na razie i się badam. Mielone. Mój brzuch od środka płonie. Żeby tu nikomu nie brakło w żadnym miejscu. A, jeszcze tu uszczknę. O, tu jeszcze w dziurę, o. I jeszcze tu, o. I kurwa jeszcze tu, o. Są Cebula. w nocy to. Sam trochę. Jeszcze sam trochę. Kropka nad U. O, damy tu. Damy tu. Damy tu. A domy sam. I sam. I to zjem. I sam jednego. Sam też jednego. I sam jednego. O. I tutaj jeszcze jeden. Ja. I tu się jeszcze jeden pomieści. To się zjem. To się coś zjem. A tu widzę jeszcze plac na trochę mięsa. O. Pizza od Patty już Ładnie wyszła. upieczona. Pizza o nazwie Pizza Pyszna. A czy będzie pyszna, to się zaraz przekonamy. A tu pizza silesiana idzie do pieca. No i sru. Obejrzymy. Tutaj Patty już zrobiona. Ja testuję po raz drugi. Bardzo dobre, Patty. O kurwa. Papryczką czerwoną. Co tutaj się na tej pizzy znalazło? Ciasto było takie jak u Patty, mąka Basia, proszę Państwa, była podstawa, musztarda ostra, miód, majeranek, sól, pieprz, mięso mielone wołowe, jak do rolady, ser Nomana mozzarella, ogórki kiszone, cebula, dobra, ale gorkie, Richti Śląsko, tutaj pokazuję do YouTube'a. No, Dobra. już będę gadał. Zawsze mogę was okłamywać i wyszła na przykład obrzydliwa, a ja mówię, że dobra. Także musicie Oczywiście ostra. zdać się na moje zaufanie. Tak pod piwo takie fajne. Ja też do YouTube'a pokazać, że wyszło. Do takiego... Tak się Włosi robi pizzę, a nie jakieś placki poszmarowane oliwą. Zjadłem tylko małą miseczkę rosołu, także to jest mój pierwszy poważny posiłek. To sobie jeszcze kąsek, prawda, spożyję.